Hai ripengrang, rimchaksotaia ia video-ona, dikimina ia video-de mathematics. Mathematics-kode anga tarijaengahachim, diba ia special request ka·ani gimin, call ka·e iko tariatkubone ka·sapaenani gimin anga iko tariatenga. Dikimin ian namen altubegipa linear equation in two variables ni. Dikimin iako skiengon anga x aro y ni value-ko am·na mangmang skijawa, indiba gipin ia dakgipa problem-rangko maidake solve ka·na nangachim ma·sijolna gita, gipinrangkoba ka·na changjolna gita dakpile example name dake skiatgen. Jerakode gipin dongrikenggipa number-rangkoba an·tang ka·na man·a gita mo. Mathematics-de niamko ma·sijokode, je dakgipa problem-koba ka·na gita man·aia. Nigimin anga ino niamko name dake ma·sirikjolna gita skiatgen ne. Da·ode ni question ong·a, question-de iano solve. Solve means-de iano x aro y ni value-ko am·bona. Question-de x plus y equals to 15, 2x plus 4y equals to 50. Da·ode x ming y ko chandimo 15 ong·ode, aro x ge·gittam ming y ge·briko chandimo 50 ong·ode, indide x aro y ni value-ko am·bo ine aganenga. Means-de ino x ara baita ong·genna aro y ara baita ong·genna. Da·ode ino anga example-ko on·atchringna, name dake. Da·ode x aro y, iade uigijagipa value-rang, uigijagipa value-rangkode maini aganachim unknown variables mo, iade variables, x aro y ni value-kode uija, nigimin ikode variables ine agana. Da·ode ia x ko apple ine chanchibo, ia x kode apple ine chanchibo ne. Ia example on·atenga. Sorry, example. Ia apple ine chanchibo, x ko. Ia apple. Aro y kora maini chanchibo, y kode te·rik ine chanchiskabo. Ia te·rik. Da·ode question-ko niatanaha. Ia equation 1 aro ia equation 2. Da·ode, ia question-ni miksonganide maidakenga, x plus y equals to 15 means-de, ia apple rongsaming, ia apple rongsani damming aro ia y ara maichim te·rik. Da·ode apple rongsani damming aro te·rik rongsani damming ara baitana 15-na, rupees 15-na ne. Rupees 15. Bajarchi angani chanchibo. Na·a apple rongsaming aro te·rik rongsako bree ba·aha aro uni damara 15 ine chanchibo. Da·ode apsan daken, ia 3x means-de apple ronggittamni dam. Ia apple ronggittam. Ia apple ronggittamni damming aro ia 4y means-de y de te·rik mo, te·rik rongbri. 4y means-de te·rik rongbri ne. Ino noksa salatchringgen iakode ma·sina gita. Angni te·rik salade ga·sujane. Ade noksa salna changja. Da·ode, saksa mandeara apple rongsa aro te·rik rongsa bree ba·ahana, uni damara rupees 15-na dikimina. Da·ode, saksa mandeara te·rik, oh, sorry, apple ronggittam aro te·rik rongbriko bree ba·skahana. Uni damara baitana, uni damara gong 50-na. Gong 50. Indide, te·rik rongsani damara baita ong·genna aro apple rongsani damara baita ong·genna iko am·bona. Apple rongsani dam baita aro te·rik rongsani damara baita. Altubea bilongen. Name nirikaibo. Question-ko aganatenga, x plus y equals to 15 means-de, x ko apple ine chanchibo, y ko te·rik ine chanchibo. Apple rongsa aro te·rik rongsa bree bagipani damara gong 15 aro equation 2, te·rik, sorry, apple ronggittam aro te·rik rongbri bree bagipani damara 50-na. Indide, te·rik rongsani dam baita, apple rongsani dam baita, iko am·bo ine aganenga. Da·ode niangskanaha. Da·ode achi ibana. Da·ode x plus y equals to baitachim? X plus y equals to 15. 15. Aro 3x plus 4y equals to 50. Iaba mo an·chingni equation. Ia equation 1, ia equation 2. Da·ode iko solve ka·na gita dingtang dingtang niam donga, method donga, indiba anga ino altubegipa substitution method-chi ka·e mesokatgen. Da·ode ia equation 1-ko setaina. Da·ode x plus y equals to ino 15. Da·ode implies, da·ode iko jujae segenok, namen nirikbone, je dakgipa problem-koba an·tang solve ka·na changna gita. Da·ode y-ko ichi jakasichi see ra·rikgenok equals to, ia 15-de jakrachi skangnin dongsoenga, nigimin iko 15. Aro ia x-ko jakrachi ra·anggen, ia 15-chipak. Inode, ia x-ara plus-chim diba jakrachi ang·jokode minus ong·gnok. x. Da·ode iako equation 1, 2 ine donatna ne ino ne. A·bachenga ia equation 1 aro ia equation 2 mo. Equation-o, bini on·atgipa equation-o. Da·ode iko equation 3 ine donbohai. Arrange ka·ani ja·mano man·gipako. Equation 3. Da·ode an·ching baksa equation ge·gittam dongjok. Ia equation-ni equation 1, equation 2, aro ia an·chingni ia equation 1-ko arrange ka·e man·gipa ia y-ni value equation 3. Da·ode ia equation 3-ko iano equation 2-o substitute ka·boha. Da·ode putting, maidake substitute ka·na nangachim nirikbo. Putting equation 3 in equation 2 mo. Da·ode ia equation 3-ko y equals to 15 minus x-ko bano dongnok, ia equation 2-o iano dongnok. Da·ode y-ni biapo 15 minus x dake done ka·gnok. Iano y-ni biapo 15 minus x i·bas ka·gnok. Da·ode nirikboha name dake. Da·ode mai dake. Da·ode 3x de 3x ong·aignok. Da·ode equation 2-ko ka·angskana. Ia equation 2 implies, da·ode 3x de 3x ong·e dongaigen. Da·ode plus 4 de 4 ong·e dongaigen, iade constant 4, aro y. Da·ode name niboha ia y. Y ara batachim ino an·chingni arrange ka·gipao 15 minus x. Da·ode ino y-ni biapo 15 minus x ong·angskagnok. 4y-chim da·side, y-ni biapo 15 minus x i·baskaha. Banoni, ia y equals to 15 minus x mo. Da·ode equals to, jakrachi mai donga, ino 50. Sorry, 15 ong·ja, 50 mo. 50. Da·ode iko simplify ka·gnok. Da·ode 3x de 3x ong·e donggnok, 3x plus. Da·ode iko expand ka·gnok. 15 into 4. Chibonga changbri bata, 60 mo. Ma·sirikengamo 4 into 15. Iko expand ka·enga. 4 into 15 de 60. Mane chibonga changbri de 60. Da·ode plus, iaba plus, plus. Da·ode plus aro ia bracket-ni ning·o minus donga. Plus into minus de pangnan minus. Da·ode 4 into x de 4x ong·gnok. Equals to ino 50. Da·ode ino y gimajok, inoba x, inoba x donga. Unigimin directly x-ni value-ko am·na gita man·gnok. Maina y gimahajokona x-ni value-ko man·jokode an·ching mai apple-ni damko man·gnok. Implies da·ode 3x minus 4x-ko ia jakasichi sera·gnok. 3x minus ia 4x. Aro number rarakode, constant-kode jakrachi ra·gnok. 50 minus ong·gnok. Ia 60 jakasichi donga, iko jakrachi ra·anggen, plus-chim diba minus i·bagnok jakrachi ra·angjokode. 60. Altubegipa, the implies, da·ode 3x minus 4x, da·ode 3 de, ia 4-na bate chonbata. Unigimin 4-oniko 3-ko minus ka·ode 1 dongroken. Iako nirikbo. X minus 2x ong·a ong·ode pangnan minus x ong·a ne, iko gisik ra·bo ne. Diba 2x minus x ong·a ong·ode equals to batachim x ong·gen. Mainigimin, da·ode apple ronggniko apple rongsako galata ong·a ong·ode, ino apple rongsa dongriken, x means to ino apple jokona. Indiba apple rongsaoniko apple ronggniko galata ong·a ong·ode, means de apple rongsaoniko ronggniko galata ong·a ong·ode, na·ara rongsa loss ong·a ka·engaba mo, ia minus means de loss ong·gipako miksonga, unigimin minus x. Da·ode, ia 3x minus 4x ong·a ong·ode, ino minus x dongrikgnok. Minus x equals to, apsan daken, 50-oniko 60 galata ong·a ong·ode, minus 10 dongriken. Mainigimin minus ong·enga, ia 50 de 60-na bate chonbata, chonbatgipaoniko dal·batgipako galatode, pangnan minus sign dongrika. Ne? Da·ode jakrachiba jakasichiba ia minus, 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 minus-ko cut ka·ode bata ong·gnok, iachi x dongrikaignok, equals to bata jakrachi 10. Da·ode x-ara maichim, x-ara apple rongsani dam. Unigimin ia apple rongsani damara bata ong·jokna, ia apple rongsani damara rupees 10. Ia rupees 10-na. Ia x-ni value-ra 10 means de apple rongsani damara rupees 10. Da·ode x equals to 10 man·jok an·ching. Ia x equals to 10 man·gipako ia equation 1-o substitute ka·eboha. Banachim equation 1 ka·machim mo. Ia x equals to 10 man·jok, da·ode equation 1-o substitute ka·na sikama, ia equation 2-o substitute ka·na sikama, nang·ni sika. Jeoba substitute ka·ebo. Badia altubatgen iko nigrike. Da·ode iano x plus y altubatgen, ianode 3x plus 4y number dal·dalgen. Unigimin x plus y equals to 15 iano substitute ka·gnok mo. Da·ode ninajok, da·ode putting x equals to, x-ni value an·ching man·jok ino 10 in equation 1. Equation 1-o ia x equals to 10-ko done ka·gnok. Da·ode equation 1-ra maichim x plus y equals to batachim 15 ba mo, 15. Da·ode x-ni biapo ia 10-ko donataiboha iano, ia x-ni biapo ia 10-ko donaibojok. Da·ode x means de maichim ino 10 plus ia y de y equals to ino 15. Da·ode implies Da·ode Y-ko jakrachichi se ra·rikbojok, number number-ko jakrachi ra·angtokbojok. Da·ode 15-de jakrachi skangnin dongsoa, da·ode ia 10-ko jakrachioniko jakrachi ra·ode minus ong·gnok 10. Da·ode 15 minus 10-de baita ong·gnok, 5 ba mo. Da·ode implies Y equals to 15-oniko 10-ko galatode 5. Da·ode iara Y-ara maichim, ia te·rik rongsani dam. Ia te·rik rongsani dam. Da·ode ia te·rik rongsani damara baitana, rupees 50-na. Ian. Unigimin an·ching X aro Y-ni value-ko man·jok, therefore X equals to baita man·achim, 10 aro Y equals to 5. Ian answer ong·jok. Altu biap dongen. Means de iano apple rongsani dam gong 10-na aro te·rik rongsani damara gong 5-na. Ian dike uina jotton ka·bo ne. Ia da·o angni example on·ata gita dake. Ian dike a·gilsakni an·chingni salantini maibao jakkalna jotton ka·bo mathematics-ko, unosa name ma·sigen. Da·ode X plus Y equals to 15, 3X plus 4Y equals to 15, mamade manderangde, aiao iara mai maths, iko an·chingni salantio janggi tanganio jakkalnan changjaode X Y, X Y, X Y inen chanchie dongaigen, ma·sichipjawa. Indiba, ia X-ara maichim, iara Y-ara maichim chanchichipemingna an·tang bikotna jotton ka·bo. X-ko ia apple-ni chanchibo, Y-ko ia te·rikni chanchibo. Iasan ong·ja, ian dakgipa problem-san ong·ja, je dakgipa mathematics-koba dingtang dingtang mathematics-koba ong·ja maina. A·gilsako salantio janggi tanganio maina jakkalna man·genchim ian dakgipa mathematics-kora namike chanchi bewale jotton ka·e jakkalna nanga mo an·chingde. Unosa an·chingni mathematics-ko learn ka·anide namgni ong·gen, ong·jaode X Y, X Y ine mangmang X-ara mai, Y-ara mai ikon jakkalna changja ong·ode an·chingni mathematics learn ka·dakpade namgni dongjawa mo. Iasan, mitela sakantikon nisoengenina, namnika ong·ode video-ko poraienggipa sakantina share ka·babo aro like ka·na gualpanabemo video-ko, mitela.